Danki pa kontinuá ku nos i nos ta sigui mesora ku mas informe di Kòrsou. Djabièrnè ku a pasa, Fundashon nam a presentá un seri dokumental titulá Huma, 30 mei lantamentu anunsiá. Dimitri Klose, direktor Fundashon nam, ta konta kon esaki a bai i pakiko e dokumental aki. A bai hopi bon. Ta djabièrnè pasá nos a lans'é den Teatro Luna Blou. E ta trata un serie dokumental di 11 episodio tokante 30 mei. Nos a yam'é Huma, 30 mei lantamentu anunsiá. Pero e ta un mas un dokumental temátiko ku ta subi i ku nos ta bai papia di kiko a pasa promé ku 30 mei ku a akumulá bira 30 mei. Dus hopi ora hende ta papia di 30 mei vooral hóbennan ta kibosa ta kandela nan sa. Pero tin hopi mas su tras, anto esey ta den e documental ey ta pasey di 11 episodio, nos a bay echt elabora riba dje wak kiko ta, kiko hende tin di bisa, con bo ta wak. Pero nos mes no ta duna un opinion, nos ta laga esey habri na na esun cu ta papia, pasobra ta historia oral eigenlijk nos a nos a pone riba film. Laga mi pone asina. Dus den hende ta papia, hende ta e protagonista i nan ta bisa lokual nan a eksperensiá, kiko nan konosementu ta di 30 mei i kon nan a bai om kuné. Tambe Klose ta splika ku 30 di mei ta un fecha ku mester ser rekordá, no solamente riba 30 di mei so. Pa e motibu aki mes a lansa e dokumental den luna di òktober. Bon, pa nos 30 mei no ta e fecha, 30 mei ta e suseso. Anto si ta riba e fecha so nos ta rekord'é, esei ke men ta un bia pa aña so nos ta rekord'é. Pero si nos tin gana di siña algu afó, nos mester us'é kualke ora, kualke dia den aña ku bo por papia di dje kiko e problemanan e tempunan ei tabata ta i kiko nos por siña for dje awor aki ainda. E ta p'esei nos no a wòri ku nos a sak'é den òktober. Mi ta sigur ku 15 òktober 1969 algu lo a pasa tambe ku bo por rekordá riba esei bèk. Pero pa nos e ta e ta mas no e fecha so ku a pasa pero ta kon bin ku el a yega einan i ki nos por siña for dje den den su totalidat. I ta p'esei pa nos e fecha ta kualke fecha. I na momento ku e dokumental a kaba, hopi tabata e diferente opinionnan. Klose ta terminá bisando. Sigur nos a haña hopi hende ku a duna nan opinion. Mi ta kere hopi hende a nos a haña masha kos positivo so nos a haña, laga mi pone asina. Pero mi ta kere paso e aanpak di e dokumentario ta hopi diferente. Un ta nos ta bisa kiko a pasa, un ta nos ta bin ku un un algu ku ta ta asina e kos tabata ta ku bo ta lees e lesje for manera hopi bia ta wòrdu hasi pero nos a laga otro hendenan na palabra i ta bo eksperensia personal. Un dje preguntanan ku semper nos a puntra tur hende unda bo tabata ta 30 mei i mayoria hende tabata na kas tabata hasi otro kos tabata na skol a siña di un otro manera kiko tabata pasando e dia ei ku a spanta nan hopi bia. I bo ta haña naturalmente hende ka kana den e marcha e dia ei, pero mayoria hende no tabata envolví aktivamente n'e style ei, pero nan tin un opinion si ante e kos a influenshá nan. Por ta nan tabata pro di e e e wèlga riba un òf otro manera òf at least p'e trahadó ku ta tabatin un inhustisia riba dje. Dus nan tabata un parti di 30 mei, pero no aktivamente den e parti ei. Anto mi ta kere esei a lanta tòg un otro diskushon ku hende por bisa, hey, tende ki bèrdat, mi tambe tin mi historia riba 30 mei ki mi ta pensa di dje, bon òf malu, i mi ta involví. Anto esei anochi ei nos a haña hopi hende ta bin kontra, ami mes ta tal i tal, dus tur hende ta kuminsá konta nan parti kiko nan a eksperensiá e 30 mei i kon el a bin dilanti. I mi ta kere den pasado semper nos a pone énfasis ta asina e kos tabata ta, i asina el a bai, i i kasi un husgamentu kon kos a bai. I nos no ta hasi esei, nos ta lag'é abrí, pero nos tin gana di laga tur hende sa esei tabata pasando e tempunan ei. Esei ta un otro temporada ku tin awor aki. I wak nos no traha mesun foutnan bek i ban spera ku nos por bai dilanti komo pueblo i sigui elevá. I manera nos a trese dilanti ayera, tabatin un reunion na meo tokante desaroyo di QR code i tambe kòntròlnan pa ku esaki. Injomar Balentin, kolaboradó di meo, a konta ku esaki a kana bon i tabatin hopi pregunta, apesar ku no ta tur hende a sali satisfecho for di e reunion. Sigur, den e kuadro, manera bo mes sa, den e kuadro di e medidanan ku gobièrnu a anunsiá dia dieskuater di òktober, nos sigur di e tim di kòntròl huntu ku e parti di Crisis Team a organisá un reunion informativo, sigur pa e personanan ku ta organisá evento, tambe doñonan di establesimentu i tambe, por ehèmpel, doñonan di beach clubsnan. Pa asina duna nan mas informashon sigur riba e parti nobo ku a bin aserka ku ta e parti di QR code. Mi por bisa bo sigur ta tin hopi hopi pregunta, so e reunion tambe e e doel dje reunion tambe ta ta ke ta interaktivo, dus bo a bisa tur hende por a puntra preguntanan ku nan tabata tin i nos no a spera tantu bishitante asina di manera manera nos a plania pero el a wòrdu bon bishitá anto ta tin sufisiente pregunta. Dus Tur hende por a hasi nan pregunta abiertamente i tur aña kontesta pa nan preguntanan. I mas aleu Balentin ta konta ku ta e organisadó ta keda esun responsabel i ta enfoká tambe riba evento low risk. Un kos mas tambe, si bo tin un evenemento ku ta wòrdu konsiderá komo low risk, dus ku ta te ku shen persona máksimo, sin e aktividat di bailamentu, si abo por ehèmpel bo a organisá un evenemento ku bo tin dies persona mes, anto abo disidí òf laga e persona aki tòg baila, nos ta konsiderá e ora ei ku e evenemento di bay komo high risk. Anto abo ku ta e persona ku a ta esun organisadó òf esun ku ta na kabes di e evenemento aki, ta esun ku ta keda semper bai responsabel pa kada kos ku sosodé na momento ku nos bin kontrolá. Na momento ku nos bin kontrolá tambe nos lo hasi spot checks nan, dus nos lo kis personanan random den e evenemento pa check bèrdat pa wak ku bèrdat e parti di QR code sus siendo den un evenemento di high risk a wòrdu hasi konforme protokòl. Na momento ku un persona òf a bisa ku bo tin un evento di high risk bo mester tin bo crowd manager na lugá, dus na entrada ku e e ta kontrolá a base di bo identifikashon i tambe e QR code ku abo ta e mesun persona ku e QR code ta mustra. Mesun kos tambe na momento ku nos bini ora riba parti di kòntròl, nos tambe lo double check, dus hasi spot check, den bo evenemento òf bo negoshi a base di ID i e QR code pa wak bèrdat ku bosan a hasi e trabou konforme na entrada di e evenemento. I pa terminá, Balentin ta indiká kon nan ta mira e desaroyo di e QR code i ku sigur e ta trese un speransa. Sigur pasobra si bo mira ke parti di QR code aki dus a duna inicio tambe ku farándula por habri, dus ta un avance den lokual ku ta tin komo medida. Dus awor ki por tin eventonan di high risk, dus shen persona òf mas ku posibilidat pa por baila i tambe souiso tin e parti di low risk tambe ku ta un aktividat te ku shen persona sin bailamentu. Dus si bo mira al bij al, ban bisa e parti di QR code ki a bin aserka ku nos farandula na Kòrsou aki por habri tiki tiki ku e parti ku bailamentu ku tipiko stan asina. Ayera a sali un karta for di sektor médiko pa minister di GMN. Jerry Semper, médiko, a duna di konosé ku lo e no papia pa motibu di rèspèt riba e karta, pero sí a amplia riba prevenshon i remedi. Asina ta ku sektor médiko di Kòrsou a manda un karta pa minister di GMN. Loke mi ke sali bisa ta ku nos a manda e karta pa minister, ku ta un médiko. E reglanan di komportashon entre médikonan ta ora bo tin algu di bisa otro bo ta bisa otro. Awor si den e kaso aki el a lèk den prensa, nos en todo kaso lo no amplia a den contenido di e carta den prensa hiba un baiben di palabra contra di e minister den prensa. Esey nos no ta bay haci. Loke loke mi por haci ta amplia riba e issue, riba covid, riba usamento di remedi tijdens covid, pero riba e e carta mes lo mi no hacié pasobra tin cu duna respet y espacio pa e minister por reacciona riba nos carta. Dòkter Semper ta sigui splika ku no tin niun kaminda pruebá ku ivermectina ta yuda kontra covid. Pero dia pruebanan sientífiko bin dilanti ku esaki ta yuda, e lo por pasa di e pen pa papel sigur. En general ta sinti ki wak Covid meskos ku tur otro malesa bo tin dos parti, bo tin prevenshon i e parti kurativo. Den kaso di Covid, prevenshon te ainda ta dos manera tin pa prevení Covid, ta e reglanan di higiena, anto esei bo no tin ningun garantia naturalmente, i bakunashon. Bakunashon te ainda ta e úniko tratamentu médiko pa Covid pa prevení mas tantu posibel ku bo ta bira hopi malu, drenta hospital òf fayesé. E ta subi bo chènsnan di wòrdu protegé masha hopi mes, meskos ku por ehèmpel seatbelt ta hasié ora bo haña aksidente di outo. Remedio di otro banda ta after the fact, meskos ku kanser bo ta purba prevení pa bo haña kanser di pulmon dor di no huma. Eenmaal bo hañ'é, klaro tin chemoterapia etcetera, pero hopi bia e daño a wòrdu hasi kaba. Covid ta mesun kos, nan tin vários remedi awor aki ku eenmaal kende ta hopi mal den hospital ku nos ta usa ku éksitonan miksto, pasobra no tin ègt un bon remedi pa Covid. Loke mi ke bisa si ku asosiashon di di dòkternan di kas komo direktiva nos a manda pa miembronan for di siman pasá dor ku nos a tuma nota den den media sosial i i sierto radionan pa promoshon i i konseho di usa ivermectina pa kombatí covid. No, nos sa ku te ainda no tin niun prueba sientífiko ku ta mustra ku ivermectina ta eksitoso den kombatí e síntomanan, den baha e kantidat di dianan di hospitalisashon òf asta den baha e kantidat di mortonan. Nunka minda esei ta nifiká ku tin vários estudio ongoing na e momentonan aki. Si yega asina leu ku siensia médiko por prueba ku ivermectina ta un bon tratamentu pa covid, klaro ku nos tambe lo adaptá i adoptá e tratamentu aki, pero te ainda WHO, CDC, FDA na Merka, European Medicine Agency, RIVM, Gezondheidsraad na Hulanda, tur ta konsehá kontra di uso di ivermectina. DCTV a puntra Semper si e tin un idea di unda a sali tantu persistensia riba ivermectina, kual nos a haña siguiente kontesta. Sí, mi mi sa presis dikon. Ivermectina den ta un remedi super bon ku a ku ta kontra parásito i sarna, tantu seka hende komo bestia. Sumamente bon. Su e médikonan ku a diskubrí a hasta gana Nobel Prize p'e. Esei ta unu. Ke men di ivermectina a gosa i gana di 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 un reputashon masha bon mes den ultimo trinta, kuarenta aña aki. Dus no tin diskushon ku ivermectina ta bon pa loke ta diseñá p'e, meskos ku no tin diskushon ku gasolin ta bon pa un outo kore. Hecho ta, ivermectina no ainda no en ieder geval a wordo prueba ku e ta kombatí covid, meskos ku ainda nos no a inventá un gasolin ku nos por usa pa paga niun kandela. Dus no ta pasobra kos ta bon pa un kos ta nifiká ku ta bon pa otro. Esei ta un. Dos, den setting kontrolá di laboratorio, den den skalnan di glas ku reageerbuis, por mira ku ivermectina ta rem af, ta ta brek e replikashon di e virus di SARS-CoV-2 ku ta kousa e enfermedat di covid den laboratorio. Pero te ainda no por haña un dosis safe. Tur kos ta mustra ku pa bo trat'é seka hende e dosis mester ta asina haltu ku lo e ta dañino pa e hende. Dus lo bo purba drecha un kos anto lo bo hasi e hende muchu mas daño. Dus den setting laboratorio e tin e aktividat di por rem af e virus pero no tin niun dato sientífiko ku den dosis ku bo por duna un hende ke ta efektivo kontra covid. Anto ta p'esei tin asta tantu diskushon riba dje. I pa terminá semper ta bolbe enfatisá riba bakunashon. Si, ta hopi relevante pa ora mi bisa den mi bista, mi bista ta basá no riba di mi, pasobra ni mester kere ami. Ta konta pa mi tambe. Ora Jerry semper papia un kos, e mester por back it up ku datos. Awor aki nos tin mas ku 6000 miyon dosis di bakuna pasá rònt mundu. Nos por mira dos kos. Uno, ku hendenan no ta bisa ku dal a muri dor di e bakuna. Anto nos por mira ku mayoria hende ku ta drenta hospital awor aki, esunnan ku no a bakuná. Ke esei ta nifiká? Ora bo bakuná, bo chèns pa bira malu i drenta hospital, bo chèns pa bira pa fayesé ta baha. Pues tin datos pa mustra esaki rònt mundu. Kerido televidentenan i tambe oyentenan, esei tabata nos informenan di Kòrsou. Ban op un korte komersial, ora nos ta bèk, nos tin nos informenan di Boneiru.